Hingke views rok bagwi tini bo haino hai video update kwtal twi phaijak. Views rok puila no video no thumbnail tei title nugwi no kaham khe sai mankha eba kaham khe buji mankha. Tini video bo hai no. Hingke views tini bini kok bai se tamni bwlai views belai kheno uanama singcha bai kirima singcha. Haino hai direct sida public asa phaikha social media o. Hingke views tini video kok bai se tamni bwlai views haino hai chini Tiprasa khoroknwi haino hai belai kheno phatar haste o samung khlaina hinwi thangmani yagulo. Haino hai belai kheno phatar haste o belai kheno chini Tiprasa khoroknwi belai kheno kubuni bosongni borok bai belai kheno bwtharnani naijak. Tei aboni yagulo belai kheno haino chini o Tiprasa khoroknwi belai kheno kharmani bagwi nise belai kheno banchijao eba haino hai belai kheno chana mairing tongwi nise o langmao banchijao. Belai kheno uanama singcha mapli kwchai phaikha. Phari hingke bai chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini o khoroknwi takhukni mapli bisingtwi ba khukni bisingtwi chwng kisa kaham khe kok khwnai nalaina. Bai no kisa kaham khe khwnai tongdi tei chini aboni yagulo bai haino chwng chini Dara Dinesh ni mapli bisingtwi bo chwng kisa kaham khe nai nalaina. Bai no kisa kaham khe nai tongdi tini no video no. Khulumkha takhuk bukhuk song joto nwng sari kaham, tini chwng onek din ni pore ang tini live video phai tongo. Ani bwskango phai sokphaikha khoroknwi Tiprasa rok, Akash Debbarma bai Jugal Debbarma, borok wngkha Khowai Champahar ni. Tini borok oro bahai khe sokphaina nangkha, tamni sokphaina nangkha, abo kisa khwnai naisio. Norok tamo wngkha, bumtwi jwngjalo kwchai phaikha, tamo problem wngkha, tamo uansugwi tini omo hai khe jwngjalo kwlai, tini norok oro swk jora bahai khe sokphaikha, sai khwnala. Akash no problem nale puila. Puila Akash Debbarma nini sinimung rwgradi ano swkang puila, nini para, nini borok, nini babu ni bumung bo tamo, bahai khe nang. Ani bumung hwnkhe, aswk khe sadi. Ani bumung hwnkhe Akash Debbarma, hwnkhe ani para hwnkhe Champahoro, hwnkhe ani baba ni bumung hwnkhe Santosh Debbarma, ani baba bo thwi thangkha, hwnkhe ani ma tongo masa jatoi bwrwi randi nogo, hwnkhe tei ani bai ma tongo, aswk ani hwnkhe. Chwng o jaga gothona ma khe hai hwnkhe. Nini bai kaijak da? Kaijak, kaijak jano. Chwla ni hajak. Sadi rok ya. Sadi rok ya, kota Bangalore kumui bo kam khai restaurant no. Hwnkhe ang bo kwrwi borok ba kam khaina hinwi ang baire phaikha. Hwnkhe a jaga kisa mane bui walai tini khe nai, nai, nai tongmani. Hwnkhe borok wala laiwi mane chwngno rogo buna hinwi riphikha, hwnkhe chwng kharkha ta jaga ni. Khara hwnwi chwng tabuk khe darai phai malai phaikha oro. Bo jaga o? Abo Tamil Nadu o. Tamil Nadu ni bo jaga? Abo mungkha jeswk maya bo o jaga Hollis company o. Bwswk jora pori khna? Ang dara madhyamik fail bono mane pora khe kwrwi kha mane pori maya ta se kaham khe. Bai khe matric jora pori kha? Lockdown phuru dara abo ani. Okay. Hwnkhe tamo problem wngkha jaga o? Mane chwngno borok buna rw hinkha, hwnkhe bwthar. Tamoni bagwi? Mane borok chini borokno mother chud hingo do. Hwnkhe ang bo mane naisik tongo ta tamo wnglaino. Hwnkhe nwng oro tamo khai naisik wng chwngno. Hwnkhe ang sakha, norok walaima jaga chwngno naisingma bwle, mane chwngma jaga naisa bai khe jaga o ta dara. Mane ekta naisai tongo ta, hwnkhe naisingma da nono samani bo sao, ta naising no tasi pai sina sao. Hwnkhe o pore khe kunu wngliya hwnkhe, mane borok saka tamo tei hinwi, oro kudi pai tei hinwi. Hwnkhe chwng kutuma naikha, hwnkhe abo khe borok chwng teibo kudiwi, last o chwngno buna hinwi riphikha borok. Hwnkhe riphikma pore hwnkhe chini malik bo chwngno lori khe phaina phaiya hwnwi, mane chwngno yang Bangalore o phano thangwi kam rok khai tongo hwnwi chwngno direct bus kai rw koto chwngno. Malik no bus kasari rw kha. Sabo bwtharnai hinsa norokno? O ang, o kuli rok. Kuli rok se ang bo? Tamil Nadu ni borok ya? Bo khe aro tei Tiprasa khorok bwswk tong? Chini Tiprasa aro tei 20-15 jon rok no da. Tabuk bo tong kho? Ani dara bo tongo, yani yongni bwsla bo tongo, gan kakani bwsla bo tongo dara. Borok khe khariwi norok khe tamni kharna nangkha? Chwng khe kwnwi mane o jaga naisai tong do, hwnkhe borok bo khe kunu wngya hwnwi borok mane kunu khaiya bono, bono bukha, hwnkhe buphano o jaga borok mane o jaga borok mana khaiye, je Tamil Nadu ni borok mane bong bai khana na da, borok kunu je kama kwrwi no da twi ma tong hwnwi, ate ni borok khana hwnwi takhe mane boni yango da. Kuli rok to Bihari rok? Kuli rok, college rok ni borok. O Tripura ni se? Mane norok Tripura ni kuli rok bai se bujagwi kharima phaikha? Bini sak khun bo tongo bujakma rok. Thu, aswk bai se Tripura ni kuli rok bai Tripura baire thangwi bujagwi kha. Borok khe tini tai baki Tiprasa tangwi tongsa? Borok bo ayang taxi room o bwla o chalo musuk bai ta tangna nukha. So, nini kok khnai paikha, nini nwng bahai khe tamni bagwi tamno uansukhe nwng phatar haste o phaimani? Ang baire ma karon khe ang nogo ani baba je somoy o aswk phuru jaga jumi rent rijak, hwnkhe tei ration card bo rent rijak, nogo kunu kwrwi khe mane jotono twlang thang mane baba sompati twlang thangnai khe ta abo hai khe mane jaga jumi bo kwrwi khe rent rok rijak mankhe ang abono mane suruk da mano hwnwi ang baire phaimani kam khaina hwnwi. Aro beton bwswk man tongmani? A jaga 16,000 mano maso, hwnkhe mai chama jaga 3,000 rina no. Minus 3K, 13,000. Thik hai, aboni pore bwswk mas samung khlaikha? 1 mas 15 din rok kaya. Matro, beton se maya kongkhe. Ani mobile phalwi se aro ang phai phaio. Nwng khe bwswk phaima bolo pha? Ang phaimani kam phaikha sapta kaisa, hwnkhe phaimani to yo apte ta. Nini sinimung rwla tisa ano? Ani bumung Jugal Debbarma. Para. Para. Aboni bumung di. Para. Hwnkhe ta bosa mai le Khowai, Khowai Changkho Airengpur ta. Same para no? Ek jaga ni no song. So, nwng hwnkhe tamno uansugwi phatar haste phaimani do, bo si bono tei uansugwi bujimani nini khe? Ani hwnkhe to, ani to bro, sana hwnkhe. Bulao andar bulao. Bulao andar bulao. Thik hai, hwnkhe? Da song nungwi lasinai, da song tongnai de. Kuno lasina kwrwi bai, sabo nugwi lasinani, aro lasinani bai chwng saya. Chwng tamo khlaina nai hwnkhe chwng social awareness nango. Mane, yang nasukdi. Mane tamo hwnkhe da song khai, abo hwnkhe kam khai tongma tara, abo pai tara bai tongma. Bo tara bai tongma, pai tongma tara. Hwnkhe ang khe gibi pai tongma. Aja bai, aja. Hwnkhe ang khe pai. क्या नाम है? सलीम बोला था, क्या नाम बोला था? नाम? फिरोज। फिरोज, फिरोज। फिरोज को एक चेयर दो भाई बैठने के लिए। Hwnkhe phaikhe hwnkhe ang baire o tamni ang de uansukma 3-4 bosor pore nogo thangwi gari phuru phone gari ma hwnkhe nogo thangwi gari phone chalogwi tongmani rok nogo thangwi ta. Gari chalogwi tongmani uansuk tongmani. Mane nogo pai. Okay. Para o nokni puji kwrwi? Para puji tongphano mane tamni bui o eko nogo mane tongthok chathok jaga mane busu. Tongthok chathok uansugwi ongkhor phaikha ta. Hwnkhe rang bo khai. Para o tamo income khlaimani no? Para o hwnkhe dara bwsa rang besa khaimani. Bwswk rok masa norok monthly? Para o bebostha khlai. Para o apun thik ri dara hisab tongna rwjak ya mane kom som. 10,000, 15,000, 20,000. 5,000 din tongo, kom 2,000 din tongo, kom zero balance abo hai ta. Thik hai. Etno dagaro beton bwswk manani ma? Dagaro beton ma mane to 16,000. Boni same no, same experience tong khlai, 16,000 minus 3,000. Right? Oi. So tabuk norok to phaikha kosto khlaiwi Tamil Nadu ni simi Bangalore o. Nwng porina bo rwngya. Nwng porina de? Nwng porina rwngya. Bwswk jora porikha nwng? Ang joto 6 jora se jora. 6 jora. Nwng khe matric fail. Nwng khoroknwi porina bo rwngya. Norok Hindi bo maya kaham khe. Hindi to ang aswk. Ang phaimani dara to ani ang thuk kaijak se. Kaijak se? Nini bihik bwsa tongo. Bihik to bwsa tong. Hwnkhe agi hwnkhe mama ta, ang mane ang bwrwini bini mama, bo phaijak oro kisa. Okay. Hwnkhe boi bwsa phaima ta ang kha abo hai ta. Bo kaham bwsa, nini bwsa bwswk boyos wngkha? Ani bwsa 3 bosor, bwrwi. Hwnkhe bo kaham jagano jamai ano hindi hin twi phaima ta. Hwnkhe tamni challenge to tongwi swnam. Ha? Bo jaga twi Bangalore twi mani? Ihi, o chwng de to Tamil Nadu o. A jaga nini mama bo tongo? Ani bwrwini bini mama ta. Hwnkhe tabuk bo aro tongkho? Tobo norok aroni simi kharwi ma phaikha. Kharwi phaina nangkha. Nangma bai kharwi phaina kiri de kharwi phai? Kebo kiri. Kebo kiri kha, kharwi phaina nangkha ta. Nam nang sukon ta. Mane borok aswk khe kobor thang je norok bwthang khibi yang hawan aswk khe. Tuma bul khlaima bai norok aswk je bwthang bai jakha. Mane a jaga chajana malik tongo dara. Mane a jaga chajana malik tongo, mane borok alda alda. Alda tongo. Hwnkhe chwng khe wngma wngkha bwla. Tabuk norok tamo khaina muchung? Oro to tongna muchung na thangna muchung? Tabuk hwnkhe ma songwi hino ano nogo phaidi hin sar hwnkhe nogo ang khe nogo thanai hwnkhe bo hwnkhe oro kam khai tongnai sao ta. Nwng da kam khlai tongnai hinsa, hwnkhe miya nogo thanai hinsa sao ano. Ang sao. Jugol. Hwnkhe samung khlainai khe August thanai samani. Nwng khe nogo thangsinai samani. Tabuk nwng nogo thangna bagwi nini nokni borok rang rohorsinai. Nwng khe samung khlainai ble, kun jora thangna ble. Samung khlainai ble. Boyos kakha? Boyos kaya adoro mane ang boyos kaya jeno hwnkhe adoro simi kaya. Hwnkhe ang adar sara bai norok samung khlainai se boyos kaya o. Khoroknwi 2007, 2008. Ang abo Aadhaar update khe je hinwi se kaya ang da. Amo tai change khlai maya, Aadhaar o waisa date of birth kaisa thang tai change khlai maya. 2007, 2008 no bo tongnai. Nini ID card tai kaisa tamo tongma khe PAN card? Omo se I card si dara. Tamo I card? Vote di mane ka. Voter ID card. Voter ID tongna ble. Voter ID hwnkhe 18 bosor khe. Voter ID card hwnkhe 18 bosor khe mano. Nini khe kunda tong khe abo te. Khe kunu khe de. Nor nang 18 bosor kai bai bai khe sa samung rwnai se. Norokno sabo idea rw baire phainani. Hwnkhe nokni khe sima phaio, nogo jani lang ya rang rok bukure. Nini babu tamo khai agi? Kun khai agi to kam khai no. Nwng tabuk to nwng to samung khlainai, nwng to nogo thangnai nini to rubber rok tongo. Ani to rubber kwrwi. Samni samde. Da, da, chumpas phai, rubber phai ta. Norok hwnkhe stock khlai narwgwi phalo cha. Tobo to nini kaisa income source tongna bole. Nogo thangna tongo ta, abo hai income khaina ta. Thik ya, so nwng ta nogo thangnani sure no. 100% nogo thangsinai. But bahai khe thanai no. Nwng Oro tongo masa dara chwngno nainai tongo do. Bo jaga o? Oro. O jaga Bangalore o? Ang bo jaga tongo. Abo chwngno nainai. Dara BSF. Chwngno nainai thanai bla. Aphuru bang o thangsinai ta. Bini logi thanai? Thik hai. Bono bo logi thangna to safety thangwi mano. No problem. But ticket khai? Ticket khai bo tini bo khai. Ticket khaina kok ta. Bo dara khe ticket khai kha. Khai kha bo bini. Bini confirm wngkha na, bo se tamo Guwahati ni train no tamo. Direct Agartala. Direct Agartala se nani bini Hamsapar. Jodi confirmation maya hwnkhe? Abo tamo sana tamo. Bo khaimano sao ta da. So, tabuk borok song norok khna bai khna borok khoroknwi ni story tamo exactly. Exactly borokni story wngkha borok to nogo samung khumung kwrwi hinwi uansugwi phatar hasteo naithok hinwi uansugwi phailaimani. But phailaimani yagulo probably bul wngwi thangna ba thik jaga khlai phailiya. Tabuk sudu lasima singsa kok sarmandi ki bat hwnkha hwnkhe borok Tripura ni kuli rok bai sidi philwi rohorjago. Thuna rijak hinwi da, thu da hinwi da, tamo hinwi abo saimaliya kintu. Nwng Tripura o tongwi se nwng Tripura ni kuli rokno kiriya nang phatar haste phai se nwng Tripura. Buji, buji. Bwswk lasima singsa abo. Tamo khorok bwswk borok. Bango ma, bon to bango. Norok to khitu ba kiri ni khari ma phai na bole tini. Aro tei baki Tiprasa tongnai kha tam khai tong sa jaga o. Borok khe chubanani phai maya. Nini chwng de bosona tong tong chini dor tongo do ba kaisa ta. Borok bai chini phai kya tei rok phai manu ya da. Thik hai. Tini o video khlaimani karon wngkha kaisa social awareness. Chini Tiprasa takhuk bukhuk songno chwng awareness khlaina muchungo naidi. Phatar hasteo jemne naithok khe nugo temne aswk bo naithok wngya. Nwng jodi kaham jagao sokpaikha hwnkhe nwng kaham jagao nwng mannai naithokno. Tobo samung joto jagano kosto, emon kun jaga kwrwi je hamya hinwi kwrwi ba kosto, kosto kwrwi jaknai samung kwrwi. Tini chwng oro phatar hasteo Tiprasa rok phai tonglaimani 10,000 ni se poito kwbangma tango. Tobo phano jotono jani jani samung khlai tongo, kisa misa problem wnglaio. Tobo khe problem no chwng miliwi suliwi ma cholilaio. Thamchi bai chwng kok choli yakna nangnai. Tobo hwnkhe tini naidi borok omo hai khe samung khlainai no uansuk phaimani 1.5 mas, 1 mas ba koyek din beton sai se maya khu, khari se ma phaikha problem wngwi. Tamoni bagwi because lack of knowledge. Borokni thani knowledge se kwrwi je tamo khlaina nangnai ba bumtwi jaga tamo khlaina nangnai. Aswk beser beser o habwi nani uansukya wngwi city bisingo jeswk samung khlai mankha khe city bisingo samung khlainani bagwi phaimani norok. Tabuk nwng uansugo tongnai, but nini boyes kaya khu, 17 bosor se khu, 18 bosor se kaya khu. Right. Tei kisa kok ang sana muchungo jotono, jodi norni boyes 18 years kaya, 18 bosor kaya, hwnkhe please ta ongkhordi. Ta sta phaidi norok Tripura ni phataro se ta ongkhordi kebo guardian sara. Jodi norok samung no khlai songno muchungo hwnkhe khlai phaidi, tobo hwnkhe 18 bosor kamani yagulo samung khlainani bagwi phaidi. Tabuk norok amtwi khe phaiwi borokno chwng samung rwnani phano chini bagwi bwswk bwswk tough omo uansugwi naidi. Jodi Child Welfare Department jodi saiman thangkha hwnkhe chwng teibo jwngjalo khlai thangnai. Norok bahai khe omo hai 18 bosor kaya boyos no bahai khe norok samung rwi man hwnwi. Tabuk ang nono bo suggest khlaio, boyos kaya kho, nini bo boyos kaya kho, nwng to kaijak bwsa sa si gwnang, nini boyos si do 18 bosor phano romkha, nini bwsa si 3 bosor khe nwng 15 bosor kaijak pai hai sile. Wow, very nice. Mane tam abo. Boyos wngkha? Lai kha ta bo bang tongo. Lasi kha da tam. De manai khna de, omo kaisa chini Tiprasa rok sijana nang do. Saimano youngsters rok hamjak laio, tong laio. Tabuk nini case o phaino manai ta lasi di, chwng live video o tongo. Chwng phunukna nango je chini borok rok bumtwi jagao sichanani nang. Bumtwi jagao tamo khlai khe chwng bumtwi khe kaham khe thangwi man. Abo chwng chini borok rokno phunukna nango, aswk ya sak chwng rwngya. Hambai norok at least video phainani gosika. Ani kunu problem. Please, nwng je information nwng tamo sana muchung khe sai rwkhna age swkang. Please, de baire phainai muchungnai 18 bosor kaisa te ta phaidi. Tam hwnkhe kaisa kaham jaga nai phaima khe chao belai no. No kok si. Sungma nai tei te tama nai su. Khwnari, tabuk 18 bosor kaiwi nini malik tangwi khari rok abo dang bujikha tabuk. Tamni bagwi bo tini norokno khari ma rokha, tamni khe norok 18 bosor kaya. Jodi police case wng thangkha hwnkhe malik romjak. Haini bagwi malik norokno khari rohorwi rw kirijagwi. Sudu police case ta wngthung, police case wngwi norokno fine man phaikhe norok 18 bosor kaya khe malikni upor case khlainai. Haini bagwi norokno bo khari rohorwi rwkha. Mane bini lama naijak thangkha. Right? Nwng to nini jwngjalo kwlai khna bwle. Tini borok na hak siyo na bak. Right? But still, borok himmat khlai bono ongkhorwi phaikha. Ang bai guidance khlai tongkha, chwng phone twi phano guidance khlai de khlaimang khlaimang tini o jaga sok phaikha. Tini borok lama siyawi phano video call khlai chwng joto sijak wngwi si norokno sawi mano. Jodi nwng sijak ya ang bai bo contact kwrwi khe norok bahai khe sok phaikha. Nini YouTube o phone number nai mano. Jodi chwng bai contact kwrwi khe norok bahai khe si tongba. Haini bagwi sao joto Tiprasa takhuk bukhuk song je phatar hasteo tongnai rok norok please, please, please. Tripura People Foundation bai kwrwngwi tongdi, joto kisu jor khlai manmani khlaidi. Tobo hwnkhe jwngjalo kwlaiya khai tongnani bagwi chaithokdi. Sorry, sorry. Tabuk chwng jotono samung khlainani phai, kosto khlainani. Ang sao mwnai nwng bo nogo thangphai. No. Suresh bhai, Suresh bhai, Dinesh baat kar raha hoon. Suresh, Dinesh here. This is my other number. I'll call you up. I'm in a meeting now, so I'll call you up in some time. All right, thanks. Okay. Nwng bo nogo thang phaidi, please. Samung khlainani hingkha khe phirok phaidi, 18 bosor kamani. Tei bosor kaisa nasingdi, 18 bosor kadi, aboni pore phaidi. Ba tabuk nogo thang mano, nogo thang phaidi. Tabuk kwrwi ta thanai rang, bosor kwrwi ta. Tabuk ni nokni borok rang rwnai sa. Ani simi se phonai. Nini bwswk rwnai ba? Ani phonai 8000, 7000. Hwnkhe ang bini thangma norok hornai thang, bono olo swi rwdi. Tei bai sano bwle. Abo to sono tongnai, tam hinai to, mane tei phano tabuk chwng aswk rang thana mano ba. Thangwi mano. Train bai thana nale, thangwi mano. Thangnai to belai kaham kok se. Tei 2000 se phano nogo sana di nini ama no phano. Right? Jesno phano nini mama kaka joto tongna bwle. Kisa misa le chubai mano le jona 100, 200, 500 le chubai mano le. Nwng oro tabuk kwlai kwchaui jwngjal wngwi tongwi to chukya. Nono samung rwnani samung ri mano, ang ri maya wngya, tobo hwnkhe ang riya. 18 bosor samung, 18 bosor kajak ya hwnkhe ang samung riya, sujak. Nwng ano sai phano, nwng request khai phano, ang nono samung ri maya. Emne khe general o thang ang hwnkhe aswk da nangya. Tabuk nai di, norok bo dara bai thang, dara kaisa okra borok tongo, so borokno logi tlangwi thangno. Bo guide tlangwi. Bo guide khlai tlang thangno, kun tension kwrwi, bo bai thana khe bo jesko phano manage khlai tlang thangno. Tobo hwnkhe bini borok burden thar. Khorcho torcho, chanani thanani jotono bini uporo ta khlai di. Mane norok yago je rang phaimani, abo bai norok adjust khlai, norok nogo thangwi mano. Alright? So, omo wngkha chini Jugal Debbarma bai Akash Debbarma, borok wngkha Khowai Champahar ni. Bangalore sok paikha, unfortunately, nwng bo Khowai. Ang Khowai Koilanpur. Koilanpur ni. Gana gana ble? Champahar Koilanpur. Oh, Pritom, Pritom ni bo Champahar kwlaio. Ang bo se Pritom ni. Chalo. Chalo, yang side o phaila, sini bono. Ini side bono to salai thang kha. Pritom hingke bumung tong ta kwbangma no. Bo Bandari bari ta. Oh, bo hwnai packet o bwskango. Asuk di. Yang ta kisa khe bwskango tong, yang, yang kisa phai di. Yang to uphang uphang asuk isi nang, nang bwskango tong, nang bwskango. Thik hai. So, tini oro duita case tongo, bini ke, borni o duijonani case no alada, bini case no alada. So, bini case ni teibo sai khwnalai sino, khwnalai no. Bumtwi awareness wng nang. Ba bumtwi khe chwng jwngjalo kwlai thangwi man. Ba bo jwngjalni bahai khe yogwi sinai, aborok bo chwng kaham khe salainai.